Potvrzuju, jdem na věc. Potvrzuju, jdem na věc. Podle rozkazu. Podle rozkazu. Potvrzuju, jdem na věc. Přesun na pozici. Potvrzuju, jdem na věc. Přesun na pozici. Potvrzuju, jdem na věc. Podle rozkazu. Podle rozkazu. Podle rozkazu.
pozycji. Przesuń na pozycji. Idą po nich. Podpracują. Jem na więc. Podle rozkazu. Przesuń na pozycji. Mam silny upály. Podle rozkazu. Przesuń na pozycji.
pozycji. Podpracuję, idziemy na wiec. Przesunę na pozycję. Podpracuję, idziemy na wiec. Idziemy na dół, koniec. Przesunę na pozycję. Podle rozkazu. Podle rozkazu. Podle rozkazu. Podle rozkazu. Podle rozkazu. Przesuń na pozycję. Idziemy na dół, koniec. Podpracuję, idziemy na wiec. Podpracuję, idziemy na wiec. Przesuń na pozycję. Podle rozkazu. Idą po nich. Podle rozkazu.
na pozycji. Przesył na pozycji. Przesył na pozycji. Podpracuję. Idziemy na wiec. Przesuny na pozycji. Podle rozkazu. Podle rozkazu. Potwierdzę, idziemy na wiec. Podle rozkazu. Podle rozkazu. Potwierdzę, idziemy na wiec. Przesył na pozycji. Podle rozkazu.